Un bon tardi mi kier a extende na tur nos bishitanan y nos rumannan. Feliz Sabat. Awe nos testa nos ta haña den Echonan 2, versiculonan 1 te cu 4. Na Bijbel Santo ta bladzijde 1049. Nos tin? E ta bisa lo siguiente. I ora ku e dia di Pentekostes a yega, nan tur tabata huntu na un lugá. I di ripiente a bin un zonido for di shelu manera un bientu violente i fuerte, i esaki a yena henter kas kaminda nan tabata ta sintá. I nan a mira loke tabata parse lenganan di kandela, kualnan a separá for di otro, i a bai para riba kada un di nan. Kuater, i nan tur a wòrdu yená ku spiritu santu i a kuminsá papia den otro lenganan, manera e spiritu tabata duna nan pa papia. Awe nos título di e mensahe ta Un bientu fresku. Anto Señor a skohe un un hende no deskonosí kisas pa algun di nos ku ta Angel Miljard ku ta bini for di e iglesia di Tilburg. E lo trese palabra pa nos awe merdia. Prome ku nos kontinuá ku nos mensahe di awe mainta, nos lo kanta kantika 245, Mas di Hesus a mi kasá. Mas di Hesus a mi kasá, mas di su grasia i poder, mas di su salbashon gosá, mas di su amor dushi gustá. Mas mi ke stim'é, lo mas mi ke honr'é, mas di su salbashon gosá, mas di su amor dushi gustá. Mas mi ke mi Hesus sigui, mas di su lei mi ke kumpli, mas mi ke sa su boluntat, mas di su spiritu haña. Mas mi ke stim'El, mas mi ke or'El, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas di Hesus, mas orashon, mas serka dje den komunion, mas su palabra meditá. di su amor dushi gusta. Mas di Jesus lo mi mira, mas semehante n'e mi ta, mas di su gloria mi gosa, mas su gran nomber alaba. Mas mi ke stim'El, oh mas mi ke honr'El, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas mi ke stim'El, oh mas mi ke honr'El, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Amen. Sí, sí, ok. Bon dia, refugio. Bon dia tur esnan ku ta skucha nos atraves di e retnan sosial tambe. Un felis sabat. E bendishon i e pas di nos Señor Hesus sea riba boso. Foral den e temponan aki, pas, bendishon, trankilidat ta algo ku ta parse hopi biaha no ta, komo bisa, fásil i hopi biaha ta parse no ta normal. Pero nos bon Dios a bisa, Pas mi ta duna boso. Ah, mi pas mi ta duna boso. Anto laga nos por konfia den e pas ei. E pas ku Hesus a primintí, e pas ku ta nos dilanti di nos Señor Hesus. Pasobra kiko? Pasobra Hesus a vense. Hesus tin e pas ku nos tin mester. Bo ta ku mi awe? Duna Señor gloria. Dun'é un amèn. Alsa su nòmber. Promé nos kuminsá, lami hasi un palabra di orashon kòrtiku. O Señor, Tata, Spiritu Santu, duna nos mas di Hesus. Amèn. Bo sa kiko ta dushi? Despues di tur kos ku ta pasando rondó di nos, pa nos por bai riba un vakansi. Anto manera nos ku a ta bin for di un isla chikí òf diferente di e islanan chikí pasobra, ya, ami a originá for di e tera di Aruba, Anto otronan kinanan por ta di diferente dje otro islanan, pero un kos un komun sigur, e bonita weer, lama, famia, e kosnan bon ku ta tradishonal, tur e kosnei ta diferente karakterístikanan ku ta laga nos por relahá despues di situashonnan fefelo. Despuesnan di situashonnan problemátiko, despuesnan di kosnan yen strès. Anto mi por wak mi mes kaba dilanti e kas di mi mama, ku unda mi ruman muhé ta biba awor aki, sintá riba un piedra, mati kuihi ta pasando riba mi kabes duna mi sombra. Anto e kos dushi ta e bientu fresku ku ta pasa. Ki un trankilidat! Ki un goso pa por sinti e dulsura di esei! Un bientu fresku ta pasa. Bo sa, mundu den e siman wikènt aki ta selebrá Pentekostes. Pentekostes kada aña ta keda bin bèk. Beibel ta keda papia di dje, nos ta keda selebrá. Nos ta hasta selebrá asina leu ku nos ta bisa ku ey, e koki ta keda bin bèk, kiko e ta hasi pa nos? Kiko e ke men pa nos? Kiko e ke men pa ami i abo? Pentekostes. Bo sa, den e tempunan e israelitanan tabata selebrá, tabata un dia di fiesta spesial ku Dios a inougurá serka nan. Una ku nan tabata di selebrá e kosecha ku Dios a primintí nan. Unda nan ta di trese e promé frutanan, e promé di e biennan ku Dios a duna na nan, ku Dios a primintí trese komo ku den e forma di diferente sorte di sakrifisio. Anto den e fiesta aki tabata, bo sa tur e otro fiestanan ku e israelitanan tabata tin, Hopi di nan, nan tabata evitá di tin muchu hende. Pero nèt e fiesta di Pentekostes tur, anto vooral e hende hòmbernan hudiu tabata rekirí di ta na e fiesta ei. I nan tabata trese nan sakrifisionan dilanti Señor. Pa su loke el a primintí nan pa medio di su promesanan. Anto den esei nos ta haña e esena aki ku e disipelnan ta. Hesus a bai bèk shelu. Nos a selebrá Asunshon un par di dies dia pasá. Hesus a bai bèk shelu, anto el a duna nan un promesa. El a duna nan diferente promesa pa nan por konfia riba dje, pa nan por komprondé ku e ta Dios. Anto e tin un plan speshal, no solamente pa nan, pero pa tur esnan ku nan por yega serka nan ku e bon palabra, e bon notisia, ku den Kristo tin bida, bida di bèrdat, den Kristo tin amor, den Kristo tin Salbashon. Den Kristu tin purifikashon di nos malunan i tin un bida nobo. Den Kristu tin tur kos, pero tur kos. Den e bida aki nos por tin biennan, pero tur hopi bia por ta bashí. Hopi biahanan bo sa bo por kumpra un sapato, pero aki tres luna Bo ta bisa, Dikon e sapato ta kibrá kaba? Dikon mi por tin e sapato aki pa semper? Den e mundu aki mi por kumpra un outo, mi por kumpra un kas, pero tiki tiki, manera poko dia ayer anochi mi a bai sera e extra lock riba e porta dilanti, e ko a kibra. Awor ata mi ki mi por a sali fei kas. Danki Dios ku tin un porta patras. Tur e kosnan, outo, tur e kosnan ku tin riba e mundu aki ta bai i ta bai keda na nada. Pero den Kristu tin tur kos. Beibel ta bisa, Kristu ta bisa, Ami ta e kaminda, e bida i e bèrdat. Anto den e Pentekostes aki, ora nos bai e buki di Echonan, kiko ta pasa aki? Hesus ta e Dios ku a bira hende, ku kana meimei hende, a kana ku su disipelnan, a bai mustra e Tata su amor, e kara di e Tata, e karakter di e Tata tur kaminda. Un kos ku no a spera Hesus ta muri riba krus. Kon por ta e Dios ku e hasun ku a sali fesher ku ta hasi tantu kos tan bin i ta muri riba krus? Kon e koki por ta? Kon e por ta ku boso Dios komo kristiannan, boso Dios ta bai muri riba un krus? Kon e por muri? Ah! Despues di tres dia. Bijbel ta bisa nos ku e a lanta, anto e ta pará. E ta e tabata enano huntu ku disipelnan, Marta, Maria, diferente hendenan. E nan a manda yama e disipelnan. E Bijbel ta bisa nos un kos interesante den Echonan unu, tres. Kiko e ta bisa? E palabra di bos Dios ta bisa den Echonan unu, tres, Na esakinan el a presentá su mes tambe bibu, despues di su sufrimentu, pa medio di hopi prueba konvinsente. El a paresé durante kuarenta dia, papiando tokante di e kosnan di e Reino di Dios. Dios ta bibu! Hesus ta bibu! 40 dia e ta tuma i e ta papia di papia huntu ku nan. Beibel ta bisa nos den Lukas ku ora ku el a haña e disipelnan kaminda riba kaminda di Emmaus, ke el a hasi? El a habri e Skritura i mustra nan den e Skrituranan. Mustra nan den e Skrituranan tur kos ku mester a bin pasa. Mustrando nos awe den e Skrituranan tur kos ku mester a bin pasa i lo bai pasa. Pa ami ku abo tin e konfiansa ku e ta e Dios. Morto no por a vens'é. E tin e yabi di bida i di morto. P'esei e por a lanta atrobe. I pa nos komo, pa, pa ami komo hende, diferent, difísil pa komprondé, difísil pa kere. Por ta mi di dos nòmber por ta Tomas. Foral den e tempunan aki. Pero tòg Hesus ta ke mustra konvinsente ku e Skritura ta bisa asina ei. Pa nos por tin e konfiansa den e Skritura. Pa nos por tin e konfiansa den Hesus. 40 dia el a tuma, el a papia ku nan, i despues di e 40 dianan ei, el a bisa, Mi ta babiendo bèk serka mi Tata. Pakiko e ta bai serka su Tata? Pasobra e tabata tin un promesa ku el a primintí nan. Ante e promesa ei bo ta haña den versíkulo sinku. Pasobra e tin ku bai seke Tata, pa, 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 pasobra Juan ta batisá ku awa, ma boso lo wòrdu batisá ku Spiritu Santu no muchu dia despues. E tabata kere sòru dilanti Tata, Tata ta aprobá pa e por duna nan e poder di Spiritu Santu. Sei ta loke Pentekostes ta, pa no e nan haña e poder di Spiritu Santu. Anto pero nan ta bira puntr'el den versíkulo 6, Pero Señor, ta ta na e tempu aki bo ta bai restorá e reino di Israel? Hesus ta bis kier a sa bo dor di su morto i su resurekshon 40 dia a pasa ku bo, pero ainda inkredulidat, chikito di fe. Mi ke wak mi biennan kinanan. Restaurashon di Israel. Mi ke wak, mi ke tene bon, mi ke tene mi kas, mi ke tene mi outo. Fe chikí na fe. Pero ke un bon Dios ku tin amor di nan. Ke ta komprondé nan situashon. Ku ounke ku nan a wak e kosnan ki, te ainda no por komprondé. Te ainda tin ku tuma tempu pa desaroyá. Te ainda tin mester di tempu pa nan sa kiko ta wòrdu papia akinan, kiko Hesus a di, kiko Hesus hasi ku nan tur e tresi aña i mei ku el a kana ku nan, i kiko Skritura ta splika. Hesus ta bisa na versíkulo shete, No ta toka pa boso sa e tempu i époka ku e Tata ta fihá den su man. No ta nesesario pa boso sa ki ora ki ora Hesus ta bai yega bèk. No ta nesesario pa boso sa kiko tur. Wak e señanan. Beibel ta bisa nos, Wak e señanan aki i aya, ya boso sa e ta na kaminda. Pero importante ta, versíkulo ocho ta, Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bini riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalèm, na henter Hudea, na Samaria i na tur parti alehá di mundu. Interesante ku mi bo mester sa den e tempu ei ku Dios lo kumpli ku su promesa. Anto ku kiko boso mester ta bezig kusné? Risibí di su promesa. Risibí su promesa i bai i prediká e Kristu ku bo a kere den dje, e Kristu ku a stima bo, e Kristu ku a salba bo, e Kristu ku tin un plan pa bo. Kaminda ku el a bai, ei el a bai i prepará un lugá pa abo, pero no pa bo so. Bai i papia esaki ku tur esnan, ku bo ruman, bo famia, bo tanta, bo primo, bo kolega na trabou, bo bo amigo studiante, tur kaminda. Ba, Señor a primintí nos e Spiritu Santu. Anto bo sa kiko e kos ta? El a primintí e Spiritu Santu einan. Pentekostes ta bisa, kapítulo dos ta bisa, I ora Pentekostes a yega nan tabata huntu na e lugá aki, diripiente un sonido di shelu, manera un bientu violente i fuerte, i esaki a yena henter e kas kaminda nan tabata sinta, i nan a mira loke nan tabata parse lenganan di kandela kual a separá for di otro i a bira kada i a bira i a bai para riba kada un di nan. I nan tur a wòrdu yená ku Spiritu Santu i a kuminsá papia den otro lenganan manera Spiritu a duna nan pa nan papia. Dios a kumpli ku su promesa. El a duna su spiritu santu en abundansia. Pasobra ora bo sigui lesa ki den nan, bo ta wak ku nan e hòmbernan ki a sali i a proklamá. Pasobra e Beibel ta sigui bisa ku kon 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 nos por e hòmbernan ki no ta ni eduká, pero kon nos por ta skuchando nan den nos mesun idiomanan, papiando e grandesanan i e grandesanan di Dios? Nan no por a komprondé. Pero Spiritu Santu a baha, pasobra Dios a primintí, Hesus a primintí. Anto el a kumpli. Pero solamente tabata na nan, pasobra un opdracht el a duna nan, Boso lo bai prediká, pero so bai den e kamber ariba, prepará boso mes. Konfesá. Buta tur kos na banda ku por wanta bo fe risibí i komprondé Hesus. I bo lo risibí di Mi ta gosa kon den e lès di Sabbath School ta bisa pap nos a papia di e pida ku tabata papia over di Dios su promesanan anto ta papia over di obedensia. E ta bisa ku nan no tabata obedesé pa nan por haña e bendishon i benefisionan di e promesanan, nan tabata obedesé pasobra nan a kere ku nan a haña e benefisio i bendishonnan di Dios su promesanan. Nos ta kere i obedesé pasobra nos ta konfia ku nos a haña E bendishonnan di e Spiritu Santu awe. Pasobra Pedro papiando, Pedro papiando ku su rumannan, ku e gobernantenan, ta bisa den tres Echo tres versíkulo diesnuebe, E ta dina, i ta bisa ku ma boso a mata e prins di bida, versíkulo, sorry, versíkulo diesinku, esun ku Dios a lanta for di e mortonan, di lokual nos ta testigu. Anto na versíkulo diesshete, Ma awor, rumannan, mi sa ku boso a hasi esaki den ignoransia, meskos ku boso gobernantenan tambe a hasi. Ma loke Dios a anunsiá padilanti pa medio di boka di tur e profetanan, ku su Kristu mester sufri, el a kumpli kuné di e manera aki. Awor, repentí anto kombertí, pa boso pikánan wòrdu kitá, pa tempunan di refreskamentu por bin for di e presensia di Señor, i pa E por manda Hesukristu destiná pa boso. Un bientu fresku. Hopi kos ta pasando rondó di boso awe, pero Hesus ta duna di su spiritu pa nos por haña un bientu fresku. Kosnan nobo pasa. Bo sa, bo por ta riba beach, bo por, of mi por ta riba beach, of bo mes mano a bisa, na e kurá di mi mama, de kas di mi mama, sintá riba un piedra ku e mata kwihi riba dje, e bientu fresku ta pasa, pero ainda tin e solo kayente ta kiba. Kosnan difísil manera korona, manera partimentu, manera problemanan, manera situashonnan, solo kayente ta kima ainda, pero e bientu fresku t'ei. Dios a mand'ele pa e keda, no pa e t'ei un rato i despues kada biaha e di bula bai. Anto asta ku tin biaha nos no ta konsiente, asta biaha ku nos ta hasi kos na manera nan a hasi kina den ignoransia. Pero Dios su promesa ta keda sigur. Spiritu Santu a bin riba e dia ei. I mesun kos ku e tabata riba e dia ei, awe ainda e t'ei. Pasobra niun kaminda Dios ta bisa ku el a kit'é. Nos sa ki Beibel ta bisa? Ban ku mi nan den buki di Revelashon. Ban den buki di Revelashon. Mi ta mustra bo un par di kos. Kiko, kiko, kiko ta bisa ta wòrdu bisá na e iglesianan? Revelashon dos. Versíkulo 11. Sorry, no, versíkulo, no, versíkulo, Revelashon 2, versíkulo 7. E ta bisa, 2, 7, e ta bisa, i esun ku tin orea lag'e tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Hey, esei ta e iglesia di Efesio. Wara, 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 wara. Esei ta Efesio. E iglesia ta hopi tempu na ya. Siguiente iglesia, na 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 versíkulo 11, e ta bisa atrobe, Esun ku tin orea, lag'é tende di loke e Spiritu ta bisando e iglesianan. Warda, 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 esei ta e iglesia di Smirna, pero tambe ta un iglesia di tempunan ya. Versíkulo 17. Esun ku tin orea, laga e tende loke e Spiritu ta bisa na iglesia. Anto e ta para den tegenwoordige tijd, hè? Tambe ta un iglesia di tempunan ya. Asina e ta sigui bisa den versíkulo 2:29, den versíkulo 3, 13. Anto nos ta bisa nos ta iglesia di Laodisea. Versíkulo 3, 22, Esun ku tin orea lag'é tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Ainda e Spiritu ta den e iglesianan i ta papia, i ta anda, i ta traha, i ta obra den nos. Loke a pasa riba Pentekostes no ta ku Dios a drama i su spiritu i despues a hal'é bai. E spiritu ta bisando esun ku tin orea, Skucha mi. Sa ku mi t'ei. Sa ku mi ke move, mi ke, mi ta bezig ta trahando den bo. Sa ku Dios tin tempu di refreskamentu. No tin ku nes kiko ta pasando rondó di bo. Dios por hasi i ta e ta e ta apto pa hasi tur kos, asta e imposibel. Spiritu no a wòrdu kitá. E spiritu ainda ta papiando na iglesia. Anto e iglesia, pa seguridat, no ta gebou, no ta e gebou, no ta e edifisio. E ta kada un di nos. Kada un di nos. Chikí, grandi, mama, tata, hóben, mas grandi, hende hòmber, hende muhé. Ta esunnan ku Dios a stima asina tantu ku el a duna su úniko Yu, pa es ku kere den dje no bai pèrdí, pero pa nos haña bida eterna. Pentekostes. For di esei hopi biaha ora ku nos lenta lesa e kapítulonan aki di Echonan di Pentekostes nos ta focus riba nos ke haña e poder pa hasi kosnan. Nos ta focus hopi riba e poder risibí Spiritu Santu hasi kosnan grandi poderoso. Pero kada stap ku nos hasi ta un stap poderoso di diferensia ora ku nos skohe pa Hesus. Anto mas a tanto ora ku nos hasi komo iglesia huntu. Di ta di un akuerdo. Paso den e, den, den e Echonan kapítulo 12 mes, na versíkulo 42, e ta papia di kon e komunion entre e krientenan tabata ta. I nan tabata dediká nan mes kontinuamente na siñansa di e apòstelnan, i na komunion ku otro, i kibramentu di pan, i na orashon. I a i e temor riba i a bin temor riba tur alma. I hopi maravia i señal tabata tuma lugá pa medio di e apòstelnan. I tur esnan ku a kere tabata huntu i tabata kompartí ku otro tur loke nan tabata tin, i nan tabata bende nan propiedat i poseshonnan, i nan tabata kompartí tur esakinan segun nesesidat di kada un. I tur dia nan tabata konstantemente di un akuerdo den e tèmpel, i nan tabata bai di kas pa kas, i nan tabata kibra pan i kome huntu ku alegria i sinseridat di kurason, alabando Dios. I nan tabata bai bon mirá serka hende e pueblo, i tur dia Señor tabata agregá na e iglesia esnan ku tabata wòrdu salbá. Loke Spiritu Santu ke logra den nos. Pentekostes. Anto hopi bia nos por focus manera di Echonan capítulo 1 nos por focus di ricibi e poder di Spiritu Santo pa nos bai haci cosnan grandi. Pero e cosnan grandi ta cuminsa den e cosnan chiki. Pasobra Jesus ta bisa si nos no ta fiel den e cosnan di mas chiki, kio ta cu nos por ta fiel den esunnan mas grandi? Pero e ta haci nos Apto pa nos ta fiel den tur e chikinan, pa nos por logra e grandinan. Anto e por usa e spiritu na su manera kon no. Bai ku mi na un Reinan diesnuebe. Pasobra hopi bia nos por focus riba e poder. Mi ke haña poder pa hasi kosnan. Pero Dios ta disidí kon e ta duna su spiritu. P'esei den Echonan dos Kuater, e ta bisa e ta duna e spiritu segun su e manera kon e kier. La mi lesa e bon. E ta duna e di su spiritu, e ta duna di su spiritu manera spiritu tabata papia. Yena ku spiritu. E ta duna nan di e spiritu manera kon e tabata sinti ku e nesesidat ta. No ku nos ta disidí riba e spiritu. Kinanan den ei un Reinan diesnuebe na versíkulo diesun i diesdos bo ta haña bo mes ku Elia. Elia kiko ta pasa? Elia ta kore for e situashonnan, anto Dios ta aparesé na djele. Dios ke bis'ele ku, No, mi no a kita for di bo, mi no a kita for di bo presensia, mi no a kita mi spiritu for di bo. Anto kiko ta pasa? Kinan bo ta haña ku Elias ta den un situashonnan difísil. Nos por ta komo iglesia den situashonnan difísil. Pasobra si bo wak e iglesia di Echonan kiko a pasa despues di un tempu Dios a trese problema, problemanan a bin medio nan, nan a span fe otro i nan ta bisa den e momento ei ora nan a span fe otro nan a kuminsá plama bai tur kaminda. For di un malu a sali loke Dios tabata ke men pa bon. Anto nan a plama bai tur kaminda, asina e evangelio, e bon notisia di Kristu Hesus a wòrdu kontá tur kaminda. Dus Dios tin su manera di hasi su konan. Kinan no paneando ku Elia, e ta wòrdu bisá, Pero Señor, mas bo sa mi a hasi tantu ku pa bo. Pasobra tin bia nos wak mes den situashonnan tantu ku mi a hasi pa bo. Anto Dios ta aparesé na nos, su Spiritu Santu ta papia na nos. Anto e por e ta skohe e manera kon e kier. Asoba kinan bo ta haña ke ta wòrdu bisa, versíkulo 11, un Reinan 11, 11, el a bisa Elia, Sali, bai para riba e seru dilanti Señor i mira, Señor tabata pasa. Den i un buente eno buen bientu enorme i fuerte tabata sker riba e serunan, kibra e barankanan pida pida dilanti di Señor, ma Señor no tabata den e bientu. Nos ke mira Señor den e poder, e kosnan fuerte, pero Señor no tabata den e bientu. I despues e bientu a bin un temblor mas fuerte ainda, maar Señor no tabata den e temblor. I despues di temblor a bin un kandela. Kora Elias a yama kandela for di shelu, pero Señor no tabata den e kandela. Ma Señor, despues e ta bisa den versíkulo 12, kandela a bin un un zonido di bientu, un brisa suave. I a sosodé ku Elias a tende esaki i a lora su kara den su mantel i a sali bai den entrada di kueva pa bai para den e presensia di Señor. Spiritu Santu ta skohe, Dios ta skohe e manera apropiá ku kon e ke deal ku nos. E no mester ta den e poder, pero por ta den e kosnan suave, e kosnan chikí, e kosnan simpel, pa konfia den dje. Konfia den su spiritu, ku su spiritu t'ei i ta obrando den nos. En asina Bijbel por konta nos di diferente diferente kosnan over di Spiritu Santu. Un kapítulo interesante ta ta foral Romanonan kapítulo 8, unda Pablo ta bisa ton konta nos di kon hende por ta i, i foral te kaba kapítulo 7, unda bisa ku nos, osa bosa nos tin e lucha den nos pa mi por kere, e lucha den nos pa mi por no, tur di nos hasta ku nos por mi por mal lanta di iglesia adventista. M'a biba den iglesia adventista, m'a sali bai hasi mi kos, m'a bin bek, pero tur kos komo hende, tur di nos tin nos luchanan, tur di nos tin nos malunan ku nos tin. Si ta di naturalesa, ku ta bin fe mama ku tata òf welo, wela, si ta kosnan ku nos a siña, si ta for di e omgeving ku nos ta biba, tur di nos tin nos malunan ku ta biba den nos, ku nos ta lucha kunele. Niun tin eksepshon. Niun no ta perfekto. Pero p'esei Pablo ta bisa, Ai di mi, ken ta libra mi for di e kurpa di morto aki? Te pero den versíkulo kapítulo 8 di Romano ta bisa, no tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu. Den Kristu, kanando segun su seman, kanando ku su Santu Espíritu. No tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu, pasobra e lei di Spiritu di bida den Kristu ta hasi mi liber di piká di di morto. E kos ku nos ta lucha tur e e piká di e morto ku ta lucha ku ta tin tur e kosnan ku nos ta lucha kunele, pero nos kier ta liber di nan. Pero den Kristu pa medio di su Spiritu nos ta liber. Nos ta liber. Nos no ta perfekto, pero den Kristu nos ta liber. Sei Pentekostes a trese. Sei Pentekostes ta ke men. I sei Pentekostes ta sigui trese awe. Un kos, dos, dos punta mi ke hasi prome mi sera, ku ta buta ku nos ta lucha kunele. Lucha kon mi por deal ku e situashon aki. Kiko ta tene nos fe sumití nos mes na Spiritu Santu? Dos punto mi ke papia di djele ku ta sumishon i dependensia. Dos kosnan ku ta hopi difísil. Sumishon i dependensia. No ta un kos ku ta normal den nos sosiedat awe pa sumití na algu. Nos tin problema ora ku Beibel bisa e hòmber òf e muhé sumití na bo kasá. Ya bo ta kuminsá, oh, esun ta manda riba mi, esun ta hasi mi kiko, esun ta hasi mi saya. Mi ta bira manera un popchi den kas, anto nan ta hasi ku mi loke mi kier. Pero sumití na e Dios Altísimo ku ku a bin ku a hasi tur kos pa nos kaba. Anto mane mi a bisa ku a hasi tur kos pa nos kaba, ku tin tur kos kla pa nos kaba, ta otro. Skritur nos por lesa nan tur ora ku nos studia e Skritura. Pero tin bia e kos difísil ta ku nos no por imaginá nos mes kon e ta bai ta. Dus e ta difísil pa nos por sumití nos mes. Kiko ta ora ku bo di bèrdat bo sumití bo mes na un persona, na e persona aki? Eh? Kiko ta e realidat di esaki? Un hende ku meresé nos sumishon, ku no ta bai abusá di esaki, ku lo onra i bendishoná nos. No pasobra nos meresé, pero pasobra e stima nos. Ando un di e kosnan ku ta stroba nos di sumití ta miedu, temor, miedu. Kiko ta bai pasa? Kon e ta bai ta ora mi sumití mi mes na Dios i na su spiritu? Semper, semper mi nos kier tin e control den nos mesun man. Pero pa nos sumití ke men mi ta laga e control i dun'é na Dios. Tur dia bai, tur stap bai. Miedo di laga e kos bai. Miedo pa Dios tuma mi bida over i mustra mi no bai links, pero bai rechts. Manera Elia no ta den e e e e bientu duru, no ta den e teremoto, no ta den e kandela, pero den e kos suave, e bientu fresku. E otro di ku ban di sumishon ta dependensia, ku mi ta dependé riba Dios. Dependé totalmente riba Dios. Pero Dios den su amor No a laga nos bashí, no a laga nos. E tin su promesanan ku ta sigur ku su palabra ta papia di djele. Anto el a duna di su spiritu santu. El a duna manera den Juan kapítulo dieseis ta bisa el a duna, el a duna, mi ta bai seka mi Tata. Ha? Juan dieseis. E ora ei el a bin konosé bo, el a bai si Juan dieseis, e obra di Spiritu Santu. Ma awor mi ta bai seka esun ku ta manda mi, i ningun di boso no ta puntra unda mi ta bai, ma pasobra mi ta papia e kosnan aki, mi ta bisa boso, Mi, mi ta papia e kosnan aki ku boso, tristesa lo yena boso kurason. Ma, mi ta bisa boso e bèrdat, ta kumbiní mi boso ku mi ta bai, bai seke tarta. Pasobra si mi no bai, e Konsolador ku no lo no bin serka boso, ma si mi bai, lo mi mand'é serka boso. I e or i e ora ke bin lo konbensé mundu di piká, konbensé mundu ku tin un un solushon pa piká, pa tur e kosnan ku nos ta lucha. Konbensé mundu di hustisia, ku Dios ta hustu, Dios ta bon, i di huisio, ku Dios ta bin bèk pa vindiká loke el a pèrdè. E ta ami ku abo. Di piká, dus Dios lo manda nos e Konsolador. Dios a primintí, Dios a duna su promesa di Spiritu Santu riba e Pentekostes. No laga ku esaki por no pasa nos forbei. I Dios lo dra keda drama i drama su bendishonnan kada dia bas mes, kada dia mas. A ménos ku nos no laga e temor di e tempu ku nos ta biba den bai. Situashonnan kambia nos. Hopi problema kibra nos. Pero ku nos por konfia ku Dios su promesa di e Spiritu Santu ta sigur. I ta sigur pa abo i pa ami awe. Laga nos resa. O Tata ku ta den shelu, nos Señor Hesus, Bo palabra ta kla. Anto Señor tin biaha nos no ta komprondé. Tin biaha e por ta ignoransia, tin biaha nos por ta chikí na fe. Pero, o Dios, nos a wak ki bo palabra a hasi ku bo disipelnan. Señor, nan a konfia den bo promesa i nan a obedesé, Señor, sin sabiendo kiko lo pasa. Nan a obedesé Señor, bai den e kamber ariba, i Señor, konfesá i glorifiká bo nòmber. I nan a risibí, Señor, e promesa mas grandi ku tabata tin, ku bo a primintí ta bo bo Spiritu. Bo Spiritu ku ta yuda nos den kada stap di bida, den e kosnan chikí, si ta ku nos famia, ku nos yunan, ku amigunan, na nos trabou, asta ku nos mesun ser, e kosnan ku nos ta lucha di paden. Bo Spiritu Santu ku ta yuda nos pa studia bo Palabra, pa tin un relashon ku bo, pa asta den nos orashonnan e ta yuda nos den nos orashonnan pa nos por trese e orashon, Señor, pa medio di bo e sanger dushi di Hesus dilanti bo, komo un sakrifisio di oló dushi, un bientu fresku. O Dios, yuda nos pa nos por sumití i ta dependiente riba abo. I no laga miedo i situashonnan kambia nos foral den e tempu aki ku nos ta biba. Pero konfia fielmente den bo. I no solamente nos mes individual, pero huntu, manera kon e kreyentenan di e tempu nei, huntu komo iglesia, huntu komo amigunan, huntu komo rumannan, Huntu komo un famia. Glorifiká bo nòmber, o Tata. Laga bo pas i bo bendishon sea riba tur mi rumannan i amigonan di refugio. Pero tambe, Señor, ku nan palabranan ku nan a risibí nan por ta i ta bai ta, Señor, un bendishon pa tur esnan ku nan konfia i papia over di Hesus ku nan a kere den dje, ku nan a stima, ku nan ta spera riba dje. Pasobra ainda e Spiritu ta bezig i ta trahando den Bo iglesia, o Tata, i den kada un di nos. Danki pa esaki, o Tata. Laga ku Bo bientu fresku ku ta bai pasa awor aki, despues di tantu, por refreská kada un. Fortifiká i prepará pa e tempu ku ta bini. Danki Tata pa esaki tur. I pordoná nos unda nos por a kai chikí. Nos ta gradisí bo tur esaki den e nòmber di Hesus.